Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cónibar, 25 tarík Julai 2020. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Carmin. Foila cúrut aijjar Ar Visionor hóboror surkí ókkol. Jamaniye 45 lak dholar dan goijjé Rohingya refugilla. Arkanot foilabar tin zon maiyafuaindólla atongbadir kes kúille militariye. Bidecór hóboror surkí. Raciyaye Libiyat militarir saman dhefarar buli hoór Amerikar militariye. Hóboror kúlasa. Bangladecór Kaux Bazarot asé dé Rohingya refuji adde hítarare hédmot gorédde Bangladecólla zorurot lagedde zaga ókkolor mazé estemal goríballa duniyar hána fanir entezam gorédde dhái WFP r eta Jamaniye Amerikar dholar 45 lak dan goijjé dé hían WFP ye elan goijjé. Bormattú bola zuri woton sári dáfaiyé dé Rohingya refuji ókkol adde taráre hédmot gorédde Kaux Bazarot elakat táke dé insánor somajolla lagedde zagar mazé Bangladecór hókumote estemal gorí fare fán e sódkar thiañ ibá diyé dé buli hoiyé. Ehónor dhoilla waba soledde thaim adde baricár thaimor mazé jan basaibár modot ókkol neháyot zorurot óiye dé hían. Ehón hoiyé dé korona waba adde baricár thaim din yían modot lagedde hítaralla bicí dhoóñr ek musibot dé hían. Bangladecór musibotor basai loibar adde zimmadari goríbar bútorgua ministar Muhammad Muhsine hoiyé. E modot ibáre Bangladecór babote Jarmanor embesedoror eta diyé dé hían zana giyé. Japanor hókumote bideci ofisor duara diyé dé modot iínor bútore kessúre insaniyotir babote modot dedé somaj ókkolor mazé taallukat goríbar nezam gom ói aiyé fán goríbar ham ókkolólla yó estemal gorí zaibou buli hoiyé. Mozlum Rohingya ókkol aró murhai musibotot foijjé dé 2017 ttú lóti cúru gorí ehón diyé dé sódkar thiañ híin loi uddúa Rohingya refuji ókkolólla Bangladecót asé dé WFP r ofisore Jamaniye mutmat dholar 300 lak dan goijjé dé hían zana giyé. Arkanor mazé foilabar tin zon maiyafuaindólla atongbadir hélaf dara ókkol loi aró Bormar militariye kes kúille dé hían hóbor faa giyé. E maiyafua tin zon hítara óiye dé Kiyofrur Yenenduin farar Dhobyama 53 bosór, 40 bosóijja Dhola Tenghi adde 37 bosóijja Yadana Aung. Hítara tin zonore atongbadir kanunor dara 50, yá 50(2) kaji loi aró kes kúille dé hían Kiyofrur ganator darga jozoye Narendra hóborore hoiyé. Atongbadir dara ókkol loi aró hítara tin zonore ziyól felaibálla kucíc gorédde buli yó hoiyé. Hítara tin zonore Mog bagire hána fani loi modot gorédde cúba loi Julair 22 taríkor din militariye gereftar gorí loi gilgói. Yar baade hé maiyafuain tin zonore militarir torfóttun atongbadir dara loi Kiyofrur ganator mazé kes kúille dé hían zana giyé. Hé gereftari híinor uore Kiyofrur thonor zimmadar Usomu Joye yó pakka gorí hoiyé. Kiyofrur Renenduin farattú hítara dui bái 38 bosóijja U Somo adde 31 bosóijja U Yinyin Thune yó er babote mozbut elzam di Julair 13 taríkor din gereftar goijjé. Bormar militari ókkole zendilla Rohingya ókkolore gorí aiccé, héndilla torika loi Mogolla yó ehón gorér. Bidecór hóbor. Raciyaye bidecót hátiyar fóoñsa bon goijjé dé híanore hélafi gorí Sartor fózza cúru óibar emkan asé dé cóor loi uddúa Libiyat asé dé Raciyar militarir hañsé Raciyaye aró militarir saman ókkol dheferaiyé buli Amerikar militariye hoiyé. IL-6S loi uddúa Moskor militarir sasamana tulé dé plein ókkole Raciyar nizor militari kontraktar Wagner dhayottú larái goríya ókkolor hañsé sasamana ókkol loi zadde híinor setelaitor foto ókkolor torfóttun sabut ókkol asé buli Amerikar militarir Afrikar koman Afrikome hoiyé. Ze foto ókkolottún Raciya camil asé dé híinor sabut ókkolor códakdar buli jasusor dhayor Afrikomor dui nombor dhairektore militarir komanor websaitor mazé tuillé dé boyannama ekkánot hoiyé. Raciyaye Libiyat kúñça dóribolla lagata kucíc gorát asé buli yó hoiyé. SA-22S loi uddúa Raciyar háwayi defayi saman ókkol Libiyar mazé asé, ziínore Wagner Group yátoba Raciyar nomainda dhai ókkole sala. Foto ókkolor mazé aró ki dahá giyé buli hoilé, Wagner sasamana tulé dé gari ókkol adde Raciyattú banaiyé dé main ókkolore cói fare dé luwar zabadiya gari ókkol ó Libiyar mazé asé. Saman ókkolor kisim adde abas cúñço boro gorí fare dé híine lagatat laráilla feñzi fare dé híanor takotoré dahár buli hoiyé. Aijjar hóbor ede eddúr. Ar Vision sóiya ar fúnaiya ókkol beggúnore Ar Visionor torfóttu cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.